agus tá gachar an áard, bhfoirm, coinne de chléigean agus cuoine go na Ceart Ag An gCustaiméir I gCónaí. I gCónaí. I gCónaí. Dírit. Fáilte go dtí cúrnú, is mis an mudan. Siad an stíle tá weim. Bú tú ná na dhéana? Wel, níl sámal do chud grúige sách láidir go seo. Go man leiscéal, ach níor chud mis dá am chud grúige I riamh. Níor chuir? I riamh? I riamh. Inis. Is breálum sa Beyoncé. Gach físeán, gach óran. Tá sí fuirfe cholle bhealach. Nach gapan tú? Is mal am hain Taylor Swift. Ach tá Beyoncé a bhád níos stolúpaí. Nachhfuil? Inis. Seacan na méid díreach. Mar bhfuil se námad. Agus tasú tuile iris lear weim. Inis, meastig a chulmad sa dunan se. Gachad ceir go leor? Ó, ionintach ar fad, tá gachar de teachtar ag go hálainn. Coffee eile? Agus siúcrúáin nuair se. Má glóirhuirean? Se, diolch fáil coffee. Fé tá se chamach nar tá seansat. Cínte. Má. Wacha tú a seo? An bhfuil stíl ar bin nach bhfuil an bhain sin an caithe. Cecha sean a tan iris seo. Níor teach tacaí maid in inne. Ní cheapan go te fiú an feici ag mór an fós. Tuairm a bob seo. Bud tú cínte? Cínta dearfa. Agus chuige san sin seall. Cunne. Ní cheap me hen gnne na job chomála bheith fírinach leat. Well, gur míle maithad. Agus, nádin dermad arála a chud cóir de teachtar cuairtein. Slán. Slán. Na chola ceart ag go Gcustaiméir gCónaí. Coffee eile?